Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Chipani cha UTM Chakana Kupita ku SKC Foundation launch lelo. Takani pompo timvetsere kuti kweni ndi chiyani chifukwa chiyani chomwe akana kupita ku mwambowu womwe mapangika lero. Mano li madzulo ano kuli kupanga fundraise ndalama zoti bungwe latsopano lakhazikitsidwa la SKC Foundation ligwiritse ntchito pamene likukhazikitsidwa komanso liunike ndi kuchita ntchito zake kuyambira tsopano kupita kutsogolo. Ndiye chipani chinaunikira mwambo umenewu. Chipani chaona kuti ndi mwambo ofunikira kwambiri kuti pakhala maganizo abwino onena kuti ntchito zimene malemu a president athu, our founding president, founding father a chipanichi, kuti pangakhale maganizo kuti pakhale foundation imene ingamapititse patsogolo zimene malemu ankazikhulupirira, zimene malemu ankafuna kuti dziko la Malawi likhale dziko labwino, dziko lokhala ndi tsogolo lowala, mmene anthu sakusankhana mitundu, mmene anthu akugwira ntchito siyanasiyana kulithandiza dziko kuti lipite patsogolo. Malemu a founding president athu anakhazika kwambiri pofuna kuonetsetsa kuti Malawi muno anthu akukhala pa moyo wabwino, achinyamata apeza ntchito, komanso kuti anthu akukhala moyo wabwino. Anafuna zambiri malemu a founding president athu kuti zizichitika m'dziko lino. Ndiye pokhala kuti akupanga foundation yomatikumbutsa nthawi zonse za umoyo ndi ntchito imene malemu anafuna kuti ichitike dziko lino, imene anayigwira ndi anafuna ichitike. Ife tinaona kuti foundation ndi yabwino kwambiri kuti ikhazikitsidwe. Chotero ifeyo ngati UTM we are in full support pokhazikitsa foundation ngati imeneyi mu dzina la yemwe anali founding president wathu malemu Dr. SAULOS CHILIMA. Komano ifeyo ngati uphungu waukulu wa chipani cha UTM titaunikira kuti kumwambo wa madzulo ano kumene kukakhale nkhomaliro kudya, komanso kukakhala kuvina pambali popeza ndalama zogwira ntchito imeneyi. Ndife osakhutitsidwa kwenikweni ngati chipani pokhala kuti kumeneko kukakhalanso a president a dziko lino. Ndiye powunikira kwambiri ifeyo kuti ife a chipani cha UTM tidakali still in mourning period. Ifenso mayankho sitinakhale nawo mayankho ogwirika akuti kodi chinachitika ndi chani kuti ife tikataye a founding president athu, president wathu wa chipani, chifukwa kuti sitinayankhidwe bwinobwino. Boma sinatipatse mayankho, nchifukwa chake ifeyo titaunikira bwinobwino. Tinaona kuti inde ndikwabwino kukhazikitsa foundation yokumbukira malemu ndi ntchito zawo ndi moyo wawo, koma poyitana a president kumwambo umeneyo kuti ifeyo a UTM tikakhale tebulo imodzi, nkumadya, kumwerera, kumavina, ukuti kutolera ndalama, pamene ife mayankho athu boma silinatipatse omveka ogwirika, chifukwa ife tinatulutsa kale position yathu pa nkhani ya commission of inquiry report, sitinakhutire nayo, tili mafunso. Ndiye chifukwa mafunso athu sanayankhidwe mwamvemvemve moti ife nkukhutitsidwa, titaunika bwinobwino kumvanso ma members a chipani cha UTM countrywide
ifeyo ngati uphungu waukulu wa chipani cha UTM madzulo ano sitikapezekako kumwambo umeneyo. Sitikapezekako satichifuna kuti sitikugwirizana ndi zopanga setup foundation ayi. Panga setup foundation ndi nkhani yabwino kwambiri imene tikupanga support. Sitikapezekako satichifuna kuti ifeyo sitinagwirizane ndi akubanja kuti apangiranji zimenezi. Ifeyo takhala limodzi mu nthawi zonse, muzabwino, muzowawa ndi akubanja. Ndipo ife tifuna tapanga ashu akubanja, ife tidzakhala nawo nthawi zonse, muzabwino ndi mavuto ena aliwonse tingatokhala nawo. Ife ndi mbali yawo, ndipo tidzakhala mbali yawo forever. Ndipo ife ngati UTM tidzagwira nawo manja nthawi zonse. Komano apa vuto lathu likupita kwambiri kwa anthu amene apanga organize function ya madzulo ano. Ifeyo tili ndi umboni wonena kuti opanga organize iwo mbendera zina sanazitsatire bwino. Sanazitsatire bwino nchifukwa chake dzapangitsa kuti nkupanga kwa organize zikhale mene zilili madzulo ano. Ife sitikugwirizana nazo zimenezo, ndipo sitinagwirizane nazo, ndi chifukwa chake ifeyo tasankha kusapita ku function ya madzulo ano. Komano ifeyo ngati chipani amene tikuona kuti kukhazikitsa foundation ndi kwabwino, kuti foundation zikuwa ntchito ngati zimenezi ngati chipani, nafenso tapanga contribution yathu ngati chipani cha 10 million kwacha, kuti foundation imene ikhazikitsidwe ndipo idzigwira ntchito zake monga ayipangira setup. Ifeyo ndife mbadwa za dziko la Malawi, komanso ndife amodzi, ani nthawi zonse zakhala amodzi ndi akubanja kupititsa patsogolo zimene malemu a founding president athu anadzikhulupirira. Ndipo ife monga iwo anafera mbendera, ifenso a UTM tidzafera mbendera yomweyo. Chotero ife tidzakhala tikupititsa patsogolo legacy ya founding president athu mu njira ina iliyonse, ndi zonse zimene ife tingathe kuchita kuti legacy ya founding president athu ikhale ipita patsogolo. And china mwa icho ndechionetsetsa kuti UTM ipange boma pa 16 September chaka chino, kuti legacy ya malemu ndi zimene malemu ankafuna dziko zichitike zonsezo zidzathe kuchitika. Chotero ndifuna ndikuthokozeni kwambiri atolankhani chifukwa chokhala nafe madzulo ano. Ife tipitiriza kukhala mbali imodzi ya legacy ya founding president athu mmene tinayambira 2018 mpaka na forever. Tidzakhala mbali imeneyo. Zikomo kwambiri chifukwa chondimvera. The statement we have issued this evening, statement here, our national director, national publicity director, will share you the statement so that you can get it correctly. I thank you so much for your kind attention, and I'm now open to questions and comments. Thank you so much. Zikomo kwambiri. Nthawi ino tipereke mpata mafunso amene anenera atatu chifukwa chokuti ma media houses apempha kuti aliso ndi function imene akuthamangira, chotero tisamange nthawi yayitali. Tikanatenga mafunso amene angakhalire koma tiapatsekonso mpata kuti ma media houses athu akapitirize ntchito zawo. Azizi kuchokera ku Capital FM. Ndi mafunso awiri chifukwa cha nthawi, mafunso ndambiri. Zitangolengezedwa kuti uli msonkhano wa olemba nkhani
nkhani imene yavuta pa masamba a mchezo ndiyo kuti akubanja la Chilima alanda nyumba imene imagwiritsidwa ntchito ngati ofesi ya UTM. Ndizoona chabwino. Kuchoka pamene kufunso lina ndilo kuti mukuona kuti Amalawi akumvetsetsani ndi mkwiyo umene mwaonetsawo siko ndi yankhe mwena kuti amazizi sizoona. Sizoona kuti talandidwa nyumba iliyonse ya Chipani. Sizoona zimenezo. Sinalandidwe nyumba iliyonse ya Chipani. Chipani chili ndi ma assets osiyanasiyana, ndiyo ma assets a Chipaniwo they are intact. Sitinalandidwe ndi wina aliyense yayi nyumba icho. Ndi amene akufalitsa zimenezo akufalitsa uthenga wabodza osaona yayi. Funso lanu lachiwiri lakuti kodi Amalawi atimvetsetsa. Nkhani zitangotuluka pa masamba osiyanasiyana. Monga ndafotokoza kuti lero timakumana kale ndi kale tinapanga mkumano wa Central Executive Committee komanso wa National Executive Council. Ndi uphungu waukulu wa chipani cha UTM. Chonse kuchokera kunsanje mpaka na kuchitipa moti azitsogoleri wonse a chipani cha UTM ndi amene ali muno, amene imirira as chipani chonse its structure ndi amene ali munowa. Ndiye mukafunsa kuti chipani kodi anthu akumvetsetsani anchipanimo chipani chimene chili panochi chimene chikulankhula ndi chipanicho. Motero maganizo onse abwera muno ndi amene azitsogoleri atenga kwa members a chipani chathu kuyambira kunsanje mpaka na kuchitipa. Si decision imene apanga a president ndi anthu awiri atatu owerengeka. Ndi decision imene apanga a chipani cha UTM kuchokera kunsanje mpaka na kuchitipa. Anthu amene asankhidwa kuyikidwa maudindo oti awapangire represent anthu osiyanasiyana a chipani chinsanje tuchitipa. Ndiye ifeyo tikunena position yathu ngati ifeyo a chipani cha UTM tinakalira. Tinakalira, tilibe mayankho. Ndiye chifukwa tilibe mayankho, munthu olira simamutseka pakamwa asamalire. Mulole nazilira, akazakhuzumuka mudzamvetsetsanso kuti wakhuzumuka. Koma ifeyo ngati chipani cha UTM tidakalira. Dakalira our founding president. Uthenga kuperekedwa pano ndi wazitsogoleri wonse a chipani cha UTM nsanje pano chitipa ndi ma membership yonse kutengera mawu amene membership atipatsira sanje pakana kuti tuchitipa. Ndiye Amalawi atimvetsetse kuti awa UTM adakalira, misozi sinathe, ndiye alibe mayankho. Ndiye chifukwa chake apanga this kind of decision at this point in time. Afuna wenjezereso. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti nkhani apa masamba a mchezo mukatsatire bwinobwino mukapeza kuti amene akulemba nkhani imeneyo ndi omwewo amene anagundika dzulo kulemba nkhani motembenuza za kupezeka kwa president ku function ya lero. Zimenezo zikuonetserani cholinga chenicheni chimene anzathu a Malawi Congress Party ali nacho pa function imeneyi. Ifeyo ngati chipani cha UTM palibe bad blood pakati pa ife ndi akubanja. Ayi, chifukwa chonena kuti sitikusiya kupita uko chifukwa cha akubanja. Tanena kale a president alongosola kuti chifukwa cha mmene a committee apanga mwambo umeneyo apangira njira zawo kuti mpakana apezeke kuti president ali ku function imeneyi. I think pamenepo tikhale clear bwinobwino palibepo nkhani ina iliyonse pakati pa ife ndi akubanja. Nimafuna ndingonjezerapo. Zikomo kwambiri. Recently, we saw the UTM leadership, including the president, attending the celebration of CHILIMA Day.
where you shared the same platform with the leaders that you're trying to appoint today. How different was this from what you're trying to appoint today? How different it is? Very different. Very different in the sense that this is a foundation in honor of our late founding president. And at this function, it's where we have all the mixed feelings and emotions because it's attaching directly to the late founding president. And therefore, since we are still mourning, since we still don't have answers on the demise of the late vice president, that's why this is completely different from all those other functions. Mchichewa ndinene kuti zikusiyana kwambiri. Function ya madzulo ano is directly yokhudzana kwambiri ndi nkhani ya malemu a president othamana atisiya. Ndiye pa function imeneyi surely maina tiione mosiyana ndi ma function enaja mukunena function ya chilembwe day nzosiyana kwambiri, completely different. Apa ndi nkhani imene tikunena kuti aboma amene mapizati patsa mayankho pa imfa ya malemu, mayankho sinalandire ndi tikapezeke kuti tikukhala nawo pa function ngati imene iyayi. It's completely different. Amazing. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti mukhoza kuchita umboni kunena kuti UTM ilibe mafunso ena aliwonse kuboma pa imfa ya John Chilembwe. Tikanakhala kuti tinali ndi mafunso kuboma pa imfa ya John Chilembwe, Chilembwe day sitikanakapezekako. Uku sitikupita chifukwa mafunso athu sanayankhidwe. Ndi sitingapite kumalo kukakhala ndi anthu amene akuyenera kutipatsa mayankho asanatipatse mayankho. Nkhani imeneyo muitenge ndithu bwinobwino atolankhani. Ichocho ndi chifukwa chenicheni chimene chipani sichikukakhalira nawo pa mwambo umenewo. Zikomo. Nthawi ino titenge funso lotsiriza ngati lilipo. Kulumira kubwera ndi ganizo lokhazikitsa bukwe mukhoza kutero kapena akukuluma Ajoyo Chisingini zikomo kwambiri fa cha funso lanu. Mwina chifukwa chenicheni tanena chifukwa cha ife si nthawi imene izachitika kuti mudziwe kuti si nthawi ifeyo tuchipani chimapita kukakhala nawo, koma chitangomva kuti kukhala IMCP komanso a president a dziko lino ndi pamene chipani chakugwirizana kuti kumeneko sitipita. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti mafunso onse ayankhidwa tsopano. Tithokoze kwambiri atolankhani chifukwa chokuti munabwera ndi nthawi zonse mumapezeka. Sitikuchitengera kuti basi chimayenera kutero. Alipo malo ambiri amene mukanapita kuti mukakhale nawo, koma munalola kuti mubwere mudzakhale nafe kuno, mulandire ulemu wanu. Munthawi ino tithokoze mamembers onse amene munakhala nawo pa mkumano umenewu, komanso atsogoleri onse amene munakhala nawo tithokoze kwambiri. Ndipemphe Mr. Waya kuti mutipatsire pemphero lotsiriza. Zikomo.